Dann könnt ich mal. Gleich mal alle dummischicken. Moment, Ladies, hotritten. Вперёд! Давай! Давай! Начали! Natürlich, er hat den ganzen Betrieb auf sich. So, er lädt noch. Und dann wären ma schon bei der ersten Fabrik, gell? Aber wie komm ich da rein? Oh Gott, da rund. Da geht aber nix, oder wie? Туда ж не пройти. Was sagt er? Wer flucht? Ach so, sie fluchen schon. Ja, ich seh schon. Ein Trauerschauspiel. Ja, pass auf, hintenrum geht nix, oder? Das heißt dann, ich muss vorn rundum. Scheiße, ein Riesenumweg. So schön. Motor starten. Ja, da schon, ja. Die sind auch mal da. Слушаюсь. Давай, шевелись. Там, впереди, кто-то есть. Ja, was war denn das jetzt? Цель в визир. Вы под прицелом! Das waren die Brüder Panzerfaust. Я готов. Начали. Каков приказ? Вперёд! Ja, dann werd ich mal. Ja, da oben bredeln, oder? Bis zu dem Bunker da. Ich könnt aber. Ja, schick ich mal da einen her. Da schick ich mal einen Aufklärer rein. Ich mein, da sitzen sie bestimmt, oder? Ich mein, der Eingang. Wart der Bescheid, wenn keiner da wart. Wobei, so weit is gar nicht schön. War Park, oder wie? Und los! Die Fahrt kann losgehen. Ja, und sie da? Я ранен, Господи, ранен! Holen wir sie uns! Mein Gott, schön. Der reißt die ganzen Bäume ab. Не выйдет! По нас стреляют! Я жду команды. Давай! Не выйдет! Wer? Ja, Kumpel, eine Kampfangelegenheit, ha? Oh Gott, ich muss da haben. Eine 88er. Ich glaub, da drin könnte noch ein bissel grausam werden. Ja, pass auf, du erst einmal. Теперь давай. Geh da vire. Wladimirow. Schau mal da vire. Die Fahrt kann losgehen. Beim Bunker geht bestimmt was. Wer? Ach so. Ich mein, war die 88er. Der Bunker besetzt. Я ранен! So, oder? Мой Бог! Они ранили меня! На помощь! Aber den leg ich schon. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Санитары! Сюда! Ja, Mann, das war der Bunker. Und los! Attacke! Unter Beschuss! Нам нужен врач. Туда нам не пройти. Мы под прицелом! Куда делись нападающие? У нас много тяжелораненых. Каков приказ? Wo sagt er? Meine Artillerie, die is fort. Wo sagt er? Der Bescheid. Да? Ach so, schon wieder. Mein Gott. Der Wachturm. Okay. Что? Давай, шевелись. Da haben die Deppen bestimmt runnergeschossen. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Angriff! Den Feind ausschalten! Я ранен, Господи, ранен! Fahren wir! Warte mal. Вижу противника! Все в укрытие! Мы под прицелом! Weg mit dem Kiwi. Angriff! Und weg mit den Bazooka-Schützen. Das lästige Pack. Feuer! Вперёд! Jetzt könnt ihr eigentlich die Artillerie den Bunker zerlegen lassen, oder? Куда делись нападающие? Wer? Начали! Начали! Pass auf. Meine Infanterie. Breit irgendwo, nicht, oder? Да? Ja, pass auf, Kumpel. Du machst mal den da. На штурм! Draufhalten. Слушаюсь. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Ja, wie schaut denn aus? Geht da mal was? Что ещё? Беглый огонь! Pass auf. Andere Taktik. Fahren wir. Is ja da vorgegangen, oder? Da geht der zweite Mal genauso. Feuer! В атаку! Куда делись нападающие? Ladies, volle Feuerkraft. Voll draufhalten. Мой бог! Они ранили меня! Angriff! Куда делись нападающие? Что? Oh, jeder, ha? Пошли вперёд! Теперь пошёл! Bald ist ein neuer Befehl fällig. Aber da vorn sind wir schon mal. Weit is nimmer bis zum Eingang. Начали! Готов! Давай! Вперёд, товарищи! Когда? Alles läuft nach Plan. Da noch versteckt? Nee, oder? Pass auf, er kommt schon da hinten. Что? Что? Шевелись! Я жду команды. Ja, Kumpel, soll des werden? Ach so, der parkt ja vorne. Un do vorne war a Park, hab ma gesiehn. Wie schaut do aus? Что приказано? Okay, Kumpel. Теперь давай! Zurück an die eiserne Front. Ich weiß ja net. Gibt's do nur so a Basis? Ah, do schau her, do is noch eine. Dort der Bahnhof. Ja gut. Des is unser erstes Ziel, gell? Что делать, товарищ командир? Ja, treffen tut er nix von do hinten. Вперёд, товарищи! Und los! Ladies, vorrucke. Am besten alles umrasieren, was im Weg steht. Я готов! Шевелись! Okay, Buam, ready. Okay. Bereit zum Stürmen. Ja, ja, den braucht er net abschießen. Unter Beschuss! Den brauch ich. Den Feind ausschalten! Бей гадов! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Ja, Buam, do fliegen die Fetzen. Und los! Вперёд, товарищи! Hier, do, ha, der Wachhabende. Ab damit. Los, Bewegung! Hallihallo. Nehmen die Russen. Und übernehmen das Kommando. Пошли вперёд! Kannt ich eigentlich? Я слушаю. Я жду команды. Ja, ich weiß ja net. Meine Infanterie brauch ich davor net. Im Grunde kann ich alles mit die Panzer mache, gell? Aber ich mein, ich mag gleich Munition. Да. Шевелись! Etwas Munition, bitte. Oh. Ach so. Das waren die Spaziergänger. Что делать, товарищ командир? Jetzt, wenn mich net täuscht, dann steht da drinnen der 8,8, oder? Aber Двигай! die kriegen wir schon klar, gell? Mit der Orgel. Pass auf, wo kommt der her? Слушаюсь. Ясно. Ja, Mann, Всё в порядке. Всё в порядке. Всё в порядке. Порядок. Ja, do schau her. Schön gemütlich, gell? Вперёд! Пошёл! Pass auf. Alles läuft nach Plan. Er fährt voran. Der stiegt am meisten ei. Los! Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Ladies, wir kommen. Feuer frei! Oh, hier is fort. Fahren wir! Unter Beschuss! Angriff! Okay. Ja, so, ja. На нас напали! Nebelwerfer. Attacke! На нас напали! Ziel im Visier! Attacke! Ziel im Visier! Мы под огнём, да. Den Feind ausschalten! Противник! Всем в укрытие! Ja, der Wladimiro is a bissel ageschlagen. Я жду команды. Мы под прицелом. Слушай, вперёд, товарищи! Angriff! Ja, die Herren da hinten. Я ранен, Господи, ранен! Да. Ja, Mann, halt du mit drauf. Etwas. Fahren wir! На нас напали! Туда! Мы под огнём! Holen wir sie uns! Oh. Мы под прицелом! Und Schuss! Feuer! Fahren wir! Я ранен! Мой бок! Они ранили меня! So, er ist platt. Attacke! Genau. Боезапас подходит к концу. Ein Dreckskiwi. Und Schuss! Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Bissel Ruhe. Das gehört mer schon. Aber ich hab gut einstecken müssen. Alles läuft nach Plan. Я жду команды.